Ya wayir, ma dewa pîle derime, mazra de, mazra Molku derime, ma wayit ka vancime. Tam vore ma ra Geyik Baba esto ziyara, waxto verên de milet şî uzka ziyare sero. Ma vana mazra vancime, mazranê dewa pîle vancime, îtka de milet de qesey keme, mezola anceme, sar de qesey keme, dewa pîle anceme, mazranê dewa pîle anceme. Ma ve xêr dî. Xêr be selamet. Kam a, to nas bikeme, kotî ra wa? Ez, ma ra Çê Bekiro vanê. Ya. Ma Çê Bekir ra yîme ama bağlıyê na dewî mî. Dewa pîle ya. He, dewa pîle mî. Ya. Dewa ma dewa pîl a. Doğru vana. İşte ma ewro Allah kabul etsin, no. Amê mezelo. Ama mezelo. Xêr da. Mezelo ra fetelîyayme. Ya, talê. İşte. Von sima kotî ra amê, pîr kalikê sima ma rê to zana. Vallahi pîr kalikê ma vanê Yozgat ra bî. Ma hîn zoneyme. Ya. Yanî ma ra va ke Yozgat ra bî wî. Aşîra sima belî ya? Pîrê sima, murşîdê sima? Vallahi pîrê ma estê. Kamî yê? Corê Çetin Kaya, corê Çetin Kaya, Minare Kaya var. Ya. Ma pîrê ma uza ra yê. Koca Leşker vanê. He, Koca Leşker. Ya. He. Pîrê sima ya, Ağuçan nîyo ke? He, Ağuçan, he. Ağuçan. He. Ya. Yozgat de çi çax şî Yozgat, çi çax amey? Vallahi onu biz bilemeyiz. Yozgat de miletê ma esto ora. Dewanê Yozgat de, Çorum de, Amasya de, dewanê Tokat de esto. Estê. Ya. Yozgat de estê, Amasya de estê, Tokat de estê. Yanî. Peki, sima verende îtka çi ramitêne, çi de weşîya ramitêne? Vallahi ma xo ra amê şîyê diyar ha, koyê diyar ha, koy ra bî. Yanî o fazla ekene ma çin o. İşte zamanla şîm İstanbul, nika bîm emekli, amayme xo rê nayme na zora işte. Doğru vana. Dewa sima rindek a. Ti nêvana çi abla? Peki, ti na çênanê dewe ya yoksa başka dewe ra ama na dewe? Başka dewe ra ama. Kamij dewe? Beypınar'a, Bekpara yani Bekpara ama Göller namê dewa ma. Namê dewa sima Göller değil mi? He, Göller. Ma yê ma Tunceli ra amê, Nazmiye ra. Aşîra kamcî ya? Aşîra ma Tunceli ra wa ama kamcî ra nêzon. Pîrê ma Tunceli ra yê. Kureşanê, Bamasuranê kam ê? Kureşonê. Kureşanê nîyo ke? Pîrê ma Kureşonê. Ya. Zaten pîrê ma ke ameyêne, pî mi rayê musnêne ci. Yanî. Koçekên kerdêne, rayverên kerdêne? Rayê musnêne ci. Nîya vace, nîya vace, nîya vace yanî. Yanî babawu de fetelîyêne? He. Yanî ameyêne, qirbanî kerdêne, venga milet dîyêne. Ama eke dua nêdîyêne, pîro ke dua sifre nêdîyêne, pîro ke cem nêguretêne, yê ma vatêne, nê nêvatêne. Pîrê ma uca ra amê. İşte. Ya. Siz dewe de nama na usar yenê sima? He, ma sifte usar amêne, usar dewe de, tim dewe derîme ama şîm İstanbul, usar bi usar rîme. Îtka to şî zîyarû sima? Zîyar ma Gurlevik. Ya. Gurlevik. Ma hay payîz venga pîrê xo dîyêne, Baba Usnî, Usnî Dede. Berdêne, wo dîyara cem girêdêne. Ceng qirban kerdêne. Doman ke ruşnêne esker berdêne uca qirban kerdêne. Esker ra ke amêne qirban kerdêne. Eke cûn mûn eştêne zerre, tekrar qurban kerdêne. Yani Cenab-ı Allah bizim kültürümüzü eksik etmesin. Ma vame raa ma raa Heq ya. Ma hên vatêne. Tabii. Pî kalkanê ma, pîranê ma vatêne raa ma raa Heq ya. Raya ma Heq Muhammed Ali'nin yoludur. O yê dînû kî raa Heq ya. He. Yê dînû kî raa Heq ya. Raa, raa Heq ya. Xizir de işte hîrê roj roce guretêne. Ya. Pîr ke raşt amêne qirban kerdêne. Venga Heq dêne. Onca qurban kerdêne. Van bawayê ke raşt amê roze Xizir de venga, cem, cemat girêdêne. Cem, cemat girêdêne, elçî ruşnêne, milet dêne ara amêne. Qirban kerdêne, babay cem girêdêne, ikinci gün başka yere şîne caw bîn cem girêdêne. Baba ke amêne, vera ci şîne. Vera ci şîne ama ci ra nivatêne ke bîye çî, ama yê bîn nêvatêne, vatêne qilawuzê babay ke şi kot, baba şono uca. Yani lew nêno hord ra, hona nêno babay dest a. Yani raya ma nawa. İşte Cenab-ı Allah kültürümüzü, kültürê ma eksik mekero. Ma ki yani îmamon nawîyeno. Bayrama 20 roce tipîya îmamon o. Kinconê sîyawu cîyîm pira. Bêzo sîya erzeyme ra çîyê xo. Her çî neweme nesmeme. He. Von her çî neweme nesmeme, goşt neweme, saya neweme. Goşt nêweyme. Piyaz neweme. 15 roc, mi 15 roc qet are nêda ci, 15 serr rocê xo guret, şo Kerbela. Şo Kerbela amo. Şo Kerbela amo, qirbana xo kerdo. Nika îndî artık bîme kokim. Nişkîm bijîme ama üzülmüş beyîme. Ma çitor roce mecîme. Peki, wes war be, Heq razî bo. Namê to çik o? Namê mi Seyîd Alî yo. Kamij dewa yê sima? Divriğin Yuva köyü. Divriğin, yani suka Uvara. Na Divriğe de, hetê Zara de hîrê çar dewî zanê ma qesey kenê. He, Divriğin Yuva köyü. He, cona kamij dewî zanê ma qesey kenê? Ha, Törte qesey keno. Depaxan qesî keno. Heya, nê dewê Divriği zanê ma qesey kenê. He. Peki. Divriğin Depaxan köyü, heya, bir de Tortu, bir de Yuva köyü. Heya. Zaza. Heya, tamam. Kırmancı. Peki, von apo çi kar kena, çi iş kerdêne to waxto? Valla ben devlet demiryollarında emekli memurum. Heya, uska. Kışın aydın Didim'de kalayım, yazın gelim Yuva'da kalayım. Heya, peki. Hanımam rahmet ya. Heq keder. Yenî hanıma xo rahmet ya, yemek ya. Heq keder sima medo. Kokimê ma çinî, ma teyna mem. Evlatların yüzüne kaldık, evlatlar bize bakacak. Biz bundan sonra qayt kenê, qaytê kenê, qaytê sima kenê, qaytê sima kenê, teqawetê sima kenê. Elbet qaytê ma benê. Apo, vono peki, dewa sima de ileri gelen o kam bî? Pîlê dewe kam bî? Xanedan o kam bî? Pîlê dewe kalikên bî, namê xo Husên bî. Çê kayın vatêne ha? Ha, çê Usê Gule vatêne. Çê, pîl o bî no ke? He, dedemin ismi Hüseyin'di. Pîrê sima kamî? Pîrê sima? Pîrê ma Dêrsim ra amêne, Heyder bî namê xo. Kuresan bî yoksa? Kureşanc o. Kuresan ya. Ha, ez Kureşanc o. Ya, von, vengê to rindek, ma rê jî kilam vaz. Ya, nêzono vaz. Ha, milet pêro vak şöyle yapî. Ya, nika ez zonê ma ve bêcer nêkono. Kena, kena. Tirkî begî va se nêbeno. Ala jüye vaze. Jüye vaze, jüye vaze. Kurban olam da nazlı yarim ben sana, yaradanım da nazlı yarim yar bana. Senin gurbet elde garip gönlün yarana, yaradanım da nazlı yarim sor bana, bana. Ne wande? He, wes war be, Heq razî bo. Ha. Ha. Çitur ya? Şeyle adaşımın yanına duram, ha. Tamam, tamam. Birayê mi qesey bike, ha, pîyo. Namê to xêr çik o? Hesen o. Apo Hesen, çitur a, rind a? Rind a ne. Ti na dewe de manena, ti bekçîyê na dew a? He, de Bekpar der an ez. Ya. Bekpar ra nîyo ke ti. He. Dewe de manena ama, qurbet. He, dewe de. Amnan zimistan dewe de manena. He. Çi kar kena? Geçim o çitur kena? Malcılık ken. Ya. Naxir esto yoksa biz mîya estê? Naxir. Naxir. Emê sima vezeno? Vezim mevezim. Mecbur me vano, zona karê ma çin o, destê ma ra to anîno. He. Peki ti ron toraq rosena ya kî? Nê, nê. Dana der cîrananê ho, domananê ho? Nê rosu. Ya. Ya. Eski zaman rotêne. Ya. Verende rotêne, nika nê. Nika nê ros. Vas çînena, simer hêrnena, vas çînena? He, hêrnon. Ya. Hemîşik hêrnon. Hêrnena nîyo ke? He. Dewa sima çand xaneyî? Zof a. Yanî esas dewa ma naza ra, Bekbar de. Ha, dewa sima îtka ra? He, Bekbar. Çê kam vanê sima ra? Bekuru vanê. Bekuru. Von verende are kam gurenê na dewu de? Are, are de, değirmen. Değirmen. Yok, Çesî Gul gurenê, axay gurenê. Axay. Axay, Murat Pasay. Nê, nê. Bekbar ra bî. Bekbar ra nîyo ke? He. He. Von ustayê o kam bî, kemanecîyê o kam bî, kam kilamî cin vatêne, kam kemane cintêne? Çîyê nê nizonê. Waxtê to de. He. Dawulcî zurnecîyê o kam bî? Kotî ra amenê? O, qey o nizonê. Bunları bilmiyor. Nêzona, nîyo? He, nêzona. Ya. Roz ke vezîya venga Heq dana? Ma hawka zona veng don. Peki tu von to ke cun ke vet, ju feqîr ke ame to xirmaçik dêne ci, vatêne loqme dêne ci? Elbet, elbet. Dêne ci. To ke toxim eştêne, berdêne hêga ramitêne, se kerdêne? To ke gay berd hêga de girê day, dua kerdêne, nêkerdêne? Ha, ma rê qesey bike. Ma duya xo ramitêne xa. Ya Xizir, ya Heq nêvatêne to ke toxim eşt? He, vatêne. Ya, ya Heq vatêne ya. Ya Xizir, ya. He. Ya Xizir, ya Îmam Husên. Ya Husên. Sima misayîbî jumînî yoksa? Nê, nê, ma havalîm. Havalî sima ya. Ez Çuka ra, Dîvrîga ra, nu kî Zera ra. Ya. Nufusê mi Zera, yê mi kî Dîvrîga. Ticaret kerdêne nîyo ke? Mal berdêne kot rotêne? Mal berdêne. Hafîge zamanam. Ya. Nika Şarkışla bî. Bêm Şarkışla. Ya. Mal pazarda sima xapitêne to? Sima xapitêne to? Yok canım. Gegere bîne canım, ufak tefek oluydu ya. İlla ki hîn zêde nîyo, gegene tabi çabanlê bixeplîme. Dirê kuruşu zêde bicîm bira. Tabi, tabi. Allah Allah. Doğru vana ya. Emek danim ci. Domanî estê, tornî estê, nîyo ke? Zera. He? Doman tornî estê von. Es, es. Peki. Wes to vana nê ke ma sêr kenê sarê dewa sima rê, miletanê, miletê ma ra. Ne vana çi? Selamê vaze, çiyê vaze. Sağ. Von selam vaze, nê ke sêr kenê sarê dewa ho rê, dom mordemanê ho rê. Ma kes de çin o. Peki. Vano jü loko vaca ma rê, ha? Ha, loka nizon. Nizon hep şey. Yapmadığım bir şey yap. Vano mi rê jü loka vaca. Yapmadığım. Jü loka vaca, jü loka vaca. Bu şey. Loka zano, nêzano? Yok, yok. Kokima xo hona bir rahmetî tenî o. Ha, tamam. Yok. Peki, wes war be apo. Heq razî bo. Namê to xêr? Ayten. Ti na dewe ra, başka dewe ra? Bu köydeyim. Ya. Hem bu köyün kızıyım, bu köyün geliniyim. Ya, von, sima amey mezelo, nê ke şîyê heqîya ho, loqme ardî, loqme kerd vila, amey tika pêro pîya loqme pîya werde, dua kerde. Ne vana çi? Ma se vaj, vallahi işte bugün de mevlüt vardı, Kur'an okuttular. Ya. Lokma işte da, ondan sonra mezel dardı var. Mezel dardı, hoca işte, ha, 2 ay arayla beraber vefat ettiler. Arada 2 ay var. Di asmîna raver şî heqî, o nika zengin de mezel de, inan. Tabii zengin, Almanya'da yaşıyorlardı, ha, mezel dardı var. Ya. İşte öyle, ma İstanbul'durım ama dew işte. Ondan sonra 2 ay, 3 ay kalıyoruz. Ha, iyi tabii ama biraz su sorunu var işte. Çok erken kesilmiş bena o. Ya. Ondan sonra. Sima cenî sandrane çênek yenê têlewe qesey kenê zerrê dewe de. He, tabii ki. Ama fazla kimse yok ki. Hani amcamın kızı var. Geliyor Söğüt'ün altından nisîme ro. He, xor binê bîya de nisîme ro qesey keme. Ondan sonra meya mi esta kokima, nêwesa işte. Xor qayda ken. Çi dayê kotî ro? Ha, çê ma na coran o diyar est ya, depo var ya, o ver uzayda. He, ondan sonra. Yaşlı ama. İşte 78 yaşında. Biraz işte şey, hasta. Sima eke amê tika sonê zîyaro, waxto verên şîyêne zîyaro? Tabii şîyêne zîyareto, na diyara Geyik Baba esta, soyme uza. Sima sarê dewe pêro pîya şîyêne? Ma dewe pêro, tabii herkes lokma pozunu ma şîyêne, bazen topluca şîyêne, bazen işte ailece soyme. Ondan sonra. Dernek mi burada? İstanbul'da. İstanbul dernek tabii Gazi Mahallesi'nde var. Ya. Dernek esto Gazi Mahallesi'nde. To yenê têlewe, cenî, ma gencî? Yok valla, biz Gebze'de oturuyoruz ya, o yüzden fazla, fazla yama dîrit yani. İsmail, hetê zî hetê Gazi de nisîme ro. Ma Gazi de nisîme ro, Gebze de nisîme ro, Kocaeli de nisîme ro. Aha. Ondan sonra rind işte valla, nasıl olsun işte, xor gusar yeme, payîz soyme, dewe rind a. Doğru. Havası, suyu. Welat rindek o, welat rindek o. Elbet, welat ma başqir o. Yani. Wes war be, Heq razî bo. Teşekkür ederim, var olun. Sağ olun. Ti na dewe de ama dîna? Ez na dewe ra ana. Ya, zerrê na dewe ra. He, çêna na dewe ana yani. Ya, çi kay manê çê sima ra? Çêna İsmail Estopal yani. İsmail Estopal. He. Ya. Nika amê sima mezel o. Ti dewe de manena yoksa qurbet de, İstanbul de ra? Nê, nê, ez İstanbul de ra ana. Usar yen. He, usar yen. Payîz. He. Ayın 9'unda şeyde gidiyorum da, 9. ay. Ya, şenê o zaman. He. Vano bostan ramit, çi ramenê? Çi yeno îtka na dewe de, çi yeno? Bostan çi ramit sima? Ma bostan, faşla, xiyarî, hemî çî kî ma xo rê ramit. Kartolî, fasulye nêramite? He. He? Van kartolî, fasulye, piyazî. He, ma pî ramitêne. Beno nîyo ke, beno. He. Tu kotî ra, to în zonê ma zon? Ez kî na welatê Dêrsim ra. Ha, Dêrsim. Ha. Vano verende cênike doman bîyêne nêwes, kamcî ardêne, kamcî cênike ardêne verende, wexto verên na? Yani ke doğum kerdêne, no? Wexto verên. Ma tay eve bîye, xo tay ke xo doğum kerdêne. Ama o zî ka cênî bilan bî, venga dîne dêne ama. Kamcî bî? Cênî pîlî işte, yani bizden büyükler, onlar yardım ediyorlar. Kamcî bî, namê zana to ha? He? Namê dîne zana to ha? Namê verêno nêzanan to ha. He, nêzanan. Yani nêriştane ci ez. Vano bavay amêne, layî girêdêne, sola arştim kerdêne bavay. He, Dêrsim ra amêne, jû baba amêne. He, namo çik bî? Ma jû baba Qember bî, jû nêzî baba bîn çik bî, za o Dêrsim ra amêne. Înû sola arştim kerdêne? He? Qaytê kitab kerdêne, sola arştim kerdêne, layî girêdêne? Layî girêdîyêne, cem girêdîyêne. Cem girêdêne, nîyo? He, cem girêdîyêne. Cemê verên, cemê nikayên nî? O kulde. Nê, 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 nikayên yok. Cemê verên başqa. Başqa bî. He, sama şêne. Cênî camêrd pîya şêne yoksa? Cênî ayrı ortada gidiyorlardı. He, erkekler de xo rê pîya niştên ro, hetê jû cênî niştên ro, hetê jû camêrd niştên ro. Yani bu, biz bunları gördük. Vano, doğru vana, ha. Sanê ponsemî sima çira nêne pa zerre de, tevere de? Sanê ponsemî. Önce tabii ma nêne pa. Ya. He. Ma nika, yani ma gencim, ma nika o nênayme pa yani. Tabii ama. He, belki na bayra Xizir de, şeylerde bir işte nayme pa, ya. Sanê ponsemî çila nêne pa, zerre şehir de. Çila de, he, çila nêne pa. Xizir de bijêrik vêşêne, ar nêno ro. Vatêne Xizir yeno. Tabii, qawute potêne, qawuta Xizirî. Vano hotemal de se kerdêne? He? Hotemal de. Gaxan de, Gaxan de. Gaxan de ma, Gaxan de gencan ma kay kerdêne, ne bileyim, yani tay bîyêne cînî, tay bîyêne camêrd, heyro kay kerdêne, hêrdîse bağlamış kerdêne. Sarê dewe ra ron guretêne, toraq kerdêne top, berdêne cayê potêne, nîyo? He, berdêne cayê potêne, he. Çever ra fetelîyêne, çim kerdêne top, he. Yani biz bunu gördük ha, bunu yani konuşuyorum. Peki, wes war be, Heq razî bo. Sağ ol. Merhaba, hoş geldiniz. Önce bir şey, ben Zazaca pek anlamam. Çira? Konuşalım. Ma to qeyd ne qeyd kena? Ben pek anlamıyorum bu kadar. Anlıyorum ama söyleyemiyorum, konuşamıyorum. Hoş bulduk. Anlatın, buraya geldiniz, mezarlığa geldiniz. Ne? Valla işte biz her sene gelmeye çalışıyoruz aslında. Küçük oğlumu ikna edersem onu getirmeye çalışıyorum. Çira nîno? Gençler biliyorsun şimdiki pek ortamı sevmiyorlar, köy ortamını. Ancak İstanbul'da. İnternet yok, bir şey yok olmadığı için İstanbul'dalar, onlar gelmiyorlar. Evet. Bir şey söylüyor musun? Valla diyecek bir şeyim yok. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz, tekrar söyleyeyim ben size. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim. Kendi memleketimizi, köyümüzü tanıtıyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Ma xêr. Xêr bi selamet. Namê to xêr? Namê mi xêr, Heyder o. He, bira Heyder, ana cawo ke mezel têdir mi? Qayt ke ser o roz asto, resmê rozî asto. Îtka kî qayt ke, îvrîq asto, keman asto, jî qiliç asto. Nê mezelê kanî? Nî mezelê kanî. Çiqar o, yaxrak 200 serre, 200 esto. 200 serre. 200 serre esto. Ya. Nika hî ek nîwa ayo kerd, ek nîya îbrîq esto. Ya. Jû kî nîwa keman maman esto sa, ceynika hemî kî ewk kena. Hunerê xo esto, keman cinna. Keman cinna, hîno vatey. Nîya fîgür yazmış kerdê. Eke nê, no rozik kî kerdo sa pêro eskiden çiqa kurdî estê, kurdî ma pêro ewkê xo de, mezel xo de roz xo esto. Sembol o, roz o, roz ya. Roz o. Tîz ya yanî. Ya, ya, roza tîj ya. Nê ke tifang ser o esto, ek, hay ke tifang ser esto sa, hî daha savaşçı yê. He, sevkanî. He, yî pêro uza ra hîno wa fîgürlemiş kenê. Eke cînîke cenz merda sa, hayê daha ewk kenê. Jû fîgürê dîno bîn da esto, tawu da nê mezel dîno ka çin o. Zewê de esto înan. He, zewê de esto. Eke cênike hênî genc ke merda, hona, Fîgurê day ayrı ewk kenê. Vano na dewa Pîle aynı zamanda Cığız Ağa na dewe ra bîyo. Cığız Ağa na dewe ra, hu naza o rehberîn kerda. Îşte, kalkê mi esto Hesen, jû ku birayê xo yo pîl Uşên o. Nî farklı isim de pêro zonno. Daha ma huya ravê ta yenê ware. Aslında Divrik merkez dir ê. Merkez dir ê. Çeyanê ma. Ya. Uza ra ke hîn bîndo hata 37 kerdo, 19 da hata 37, o arada hî nî Ginelî Paşay gurete berdê, qonaxê xo vat bêrê sima ra ewk keyme, yanî barış bikim vato. Peki no Zalim Çavuş, lakab o ya, o kam o? Îşte o ke eşker ra amo ota, namê xo kullanmış nêkero. Normalde hu ewk ra İran'la eke ewk kerdo, şuyo uza eşker bîyo, rutbelî bîyo Osmanlı'da. Eke ama ita ta qamê xo bîna, ci rê do ci hediye. Nîşan do ci, ya nîşan qilicê xo bî. Ta qamê ma pêro çed bî. Ju lazê apê mi hînû sahiplik nêkerdî. Pêro diyese ewk pêro ewk kerdî, pêro şî, gümüş bî pêro. Îşte ma kî xo rê qurbete de bîm. Pey de amayme pers kerd. Toa çin o ortada. Zalim Çavuş vanê zaf xurt bîyo, zaf bext bîyo vanê zalim. Yanî lakaba dey zalim, Osmanlı na pa vatê yanî. Osmanlı no pa. Yanî ju ke înî rind nêame, îşte ya vanê xayin ya zalim no çi vanê yanî. Eynî o vato zaten. Zalim Çavuş zaf mordemo de xurt bîyo yanî. He, ma helbet ewk bîyo ka o general bî, hata Osmanlı'da hata general bîyo. Uza eke amo ota pîrika, yanî pîrika mi Farsça zonna. Tirkî kî zonna, Kirmanckî kî zonna. Ankara de hama Haymana. Uza ra wa, pîrika min a, pîrika ma wa pîle. Namo çik o? Namoya xo Emîne wa, ta ci ra vanê Yemgulsine. Yemgulsine, he. Yemgulsine. He. Doğru vana. Peki zona to vana? Verende mezelê ma, sarı mezelo hetê roz ke vejîya o het de bî. Qulva roz ke vejîya o het o. Ma tabî qaynika nî pîrika mi vato, îşte, vato mi mere nî nayke îhanet kerdo, vato mi mere mezela dû, mezelanê mi ayrı yewk bikerî, tornanê mi pêro biyarî ro ma. Qay ho awza te na pîrika min o ana baş de pey de ama nî o ke awana kemera kaza ma mustîyotun ya kemera. Pey de ma amay mi nî viraşt yanî. Ma ne yakın zamanda amay mi viraşt. Veren ya sipê nêbî, kemer nêno ro. Yok, yok, ma na pêro kemer nêno ro. Resim ser o bî, doğru mu? Hên, hên bî yanî pêro. Ga değiş kerde vana El Fatiha no çi, çîyanê verende çinê bî yanî. Çîyanê çinê bî, ma, mesela nî daha hay ke ma ra zof zof pîl ê. Yanî dusa pîrika mi de tayê cenî bî, ta ez kamanê ma ra anlatmış ke. Vanê pîrika tu hem içi hem eke cenîke doğum kerd, ewk kerdîyene. Şêne. Yanî eke juku bîyene nîwes dewe de cenî menî pêro. Eke bî nîwes vatêne pêro ha amîyene yardim kerdîyene, ci rê ewk kerdîyene. Nika îşte milet haw ne, nika ke hay ke rişte ra, nika kalkan xo bîle nas nêkenê yanî. Doğru. Peki, wes û war be, Heq. Tu kî wes û war be. Tamam abi, gidebilirsin abi. Traktöre gidebilirsin abi. Ben çektim onu abi, detay olarak. Stop. Stop. Ma ve xêr dî. Aleyküm. Xêr bi selamet, xêr amo. To rê quwete bo. Sağ olasın. Se kena, rind a bira? Heq razî bo. Namê to xêr çik o? Deniz o. Deniz bira, na dewa pîle, na dorme dewu, na mazru, na vasê ti kena top? Ez çînen, evet. Zewna se kena, çînena, kena top? Ken top, weyre xo ez çînen, çînen. Ya. Balya kenî, benî dano mal naxirê xo. Balya, ti anca ci rê bena verê şehir ya kî? Başka makineci yeno. Ya. Ez çînen, dirmixê ken ci rê. Ya. Balî oncun. Ama başka jü de bîn virazino. Zewna kamij dew sona, kamij dew nîya vas çînena, dirmixê kena? Hemî dew son. Kamij dew, name vaze la? Dewa Pîle, Zeyva, Qirkoz. Pêro dewê ma yanî. Ya. Nas ken pêrune. Yanî traktor şey esto ka? Estî, îşê xo kenê. Îşê xo kenê. Karo kenê, ti her kes de kenê. Her kes kenê. Kam ke venga to ta sona karê dinî kena. Karê dinî kenê. Bin pêro îşê xo, mal naxirê xo yo. Ya. Xo rê gurnî. Zimistan çi kar kena? Son İstanbul înşaat de gurin. Ya. Usar yen. Zimistan sona İstanbul de înşaat de gurina, amnanî kena, tika na kar kena? Usar ke ama mart de. Tika to kes hêga rameno, cite keno? Ney, ney, fazla çin o. Patatesçi ez rameno, duydu. Ju cayê bostanu bena. Cayê bostanu aktarmış yani, evet. Ya. Çünkü qum ke lazim bî, ya çîyê lazim bî, aynen, demir ke lazim bî. Qum, demir, inşaat, ufak tefek işte vejînî. Yine ana ci rê? Yine ana, evet. Ez sona Kangal, sona Zara? Son Kangal uza daha ma rê nejdî yo. Ya. Zara dûr a, raya xo pîs a. Ya. Kangal daha rind a. Son uza. Sona uza bar kena cêna, ne? He. Peki, to rê quwete bo, bira. Sağ ol, teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık, İsmail abi. Heq razî bo, rind ke qomê ma esto, ma nîya yeme, birayê mi, derezayê mi. Estî canım Fethin, Allah razı olsun. Eyvallah, eyvallah. Ma xêr. Xêr bi selamet. Mazra Morku derme, nîyo ke? He, mezra Molku. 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 Çand xane? Molku 15, 16 xane ama kes çin o. Çar ponc tene he, estî ta. Arazî yo, xeylê arazî yo estî ka? Fena nîyo. Îdare keno. Yanî mal gay ke weyî kerê beno îtka. Tabî, tabî, vêrdî zof bî. Ya. Hergî çê de 40-50 tane mal naxir bî. Nika kes çin o. Her kes göç etti. Na dewa sima na, kot gurino, sonê kotî, xurbet de çi kar kenê? Pêro İstanbul de, vêrdî naska sol esta. Ya. Solo de gurîyenê. Ya bundan bağlı Zara bîye, sola bîye, uska gurîyenê. Tekele bağlı. Uska gurîyenê. He, pêro uska gurîyenê. Herkes oradan emekli oldu. Yani bir kuşak öncesi. Ya. He, ondan sonra herkes İstanbul'da. Murat mi şî İstanbul. Ya. Vano, ti çi kar kena, se kena? Ez elektrik işi ken İstanbul'da. Ya. Amnan yena payîz sona ya kî? İşte canımız istediğine geliyoruz. Gegane 20, gegane 20. Hiç kopmadık zaten. Nika tarîhê na dewe tayê qesey kerd, tayê vanê ma Çarekan me, tayê vanê Ginî, êk vanê ma Lolan me, o wext nika tene aqilê mi kut têorta, êk to ra vazî yanî. Ya naska pêro Çarekiz ê. No hetê dewa Pasay Giniz vanime, hîna. Cewnek dewe, hetê Pasay dewe dîno estê, Cewnek estê. He, he. Dewe dîno zaf ê. Hîna ma Giniz vanime, ya ma Çarek aşîreti, hîna Giniz aşîreti. Doğru vana. He. Îsma dirê dewe estê, hetê Îmranlî estê, Kirdaşkî qesey kenê. Hî Kirdaşî de hî vanê ma vêrdî Zazayî bîme, sonradan bîme Kirdaşî. Doğru vanê. He, he. Doğru vanê. Zanê, Çareko zanê ma qesey kenê. He, hî. Mesela o eski nesil Zazaca biliyor. Doğru. Çok, yani 70-80'in üstündekilerin çoğu Zazaca biliyor. Ama ne, nesil sonradan Kırdaşi'ye dönüşmüş. Yani eke şî kamcî bölge, kam ke zan qesey kerd, ê zana, ê zana. Zamanla işte karışmış, o şekilde devam etmiş, gitmiş. Yani ferqo çin o, Kirmanckî, Kirdaşkî pêro zanê ma ya, ma Kirmanc me, zanê ma ya. Tabii, tabii, miletê ma o zanê ma, zanê ma nîyo. He, he, sadece. Goranî, Soranî, Dimbilî. Aynı, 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 tabii, tabii. Zanê ma ya. Ana 10 tane evin içinde bile hî vanê ma Na aşîret ra hem ha aşîrete bir şeyler, he, kök hep aynı, köken aynı. Yanî na hetê, na welatê ma de em vanê verende di aşîr bîyê na welatê ma de, jû Mîlanî, jû Zîlanî bîyê. Na aşîretê ma pir leto zêde Mîlanî yanî kok olarak hên vanê. Ora cêr hatan Ağrı, Patnos, Bitlis, Uzkawî kî vanê Zîlanî aşîretî yê. Yanî koke ya tam. Belki de 1000 sene ra raver ya. Gitmiş işte, nerede bir tohum gibi işte, her biri bir tarafa düşmüş orada. Büyümüş, gelişmiş, dağılmış. Kimi unutmuş geçmişini. Zîlanî belkî, Mîlanî belkî yine miletê ma, qomê ma o. Çünkü na yê ma na welat de aşîrî estî, şêxî estî, pîrî estî, bavayî estî, aneyî estî, zîyarî estî, tekeyî estî, medreseyî estî. Pêro kulturê ma o, ayik vatî. Tabii, tabii, tabii. Hep aynı kültürden. Na dewe ra von, van o de, na dewe de waxto verên de tarîxê na dewe kî esto. Tabii Qirrimê Qoçgirî de tarîxî o esto. Ma Cığız yani 200 yıl gerisine gidemiyoruz. Ya, tarîxê ma çin o. Tarih, he, yazılı tarih yok, bir de sağlıklı bilgi de yok. Ya. Yani herkes bir şeyler uydurmuş, söylüyor. Her çî çîyê vano. Tayê cawo aşîra o nêzanê, tayê cawo murşîdanê o nêzanê. Tabii, tabii. Tayê cawo kot ra ma ek nêzanê. Şu geçmişini unutmuş zaten. Geçmişi araştırma gereği duyan da yok artık. Ya, ha. İşte günlük yaşayıp gidiyor çoğu. Zonê ma vîn mebo, tarîxê ma vîn mebo. Zonê ma işte vîn nêbeno ama işte ma kenîme xo vîra tenka. Towa vana, milet ra towa vana, sarê ma ra. Vallahi sarê ma, sa vajîme işte. Welatê o. He, pîyo. Jû bê, jûmîne Xizir bê, sa vajîme. Elbette, dest berzê jûmîne. Xizir bê, dest berzê jûmîne, jûmîne yardım kerê, lewê gariban de bêrê, lewê ezilmiş de bêrê. Unutmasınlar geçmişlerini, geleceklerini. Geçmişi bilmeyen gelecek hakkında söz sahibi olamazmış. Eyvallah. Bu bilimin bir gerçeği. Doğru vana, wes û war be. Namê tu çik o? Adım Didar Gülen. Ya. Çi kar kenî? Sen sor, ben cevabını veririm. İyiyiz. Yazları geliyoruz, bağ bahçe ekiyoruz köyümüze. He. Ha, göstereyim de bak. Evet. Yeşilliğiyle uğraşıyoruz, bahçeyle. Buranın havası güzel. İstanbul sıcak durulmuyor. 5-6 ay kalıyoruz, ondan gidiyoruz. Başka ne var? Hangi köylüsün sen? Sivas, Sivas Sara Büyükköy. Büyükköylüyüz. Evet. Sor, cevap vereyim. Ha, diyorum peki esas bu köyde doğmadın. Sen başka köyde mi? Ben Divrikliyim ben aslında. Divriğim Çamşın köyündeyim. Burada evlendim. Eşim buralı. Buranın gelini oldum işte. Buraya geliyoruz. Evet. Çocuklar İstanbul'da. Gelmiyorlar onlar. Kadınlar akşamları yan yana geliyor musunuz? Sohbet ediyor musunuz? Bazen yürüyüş yapıyoruz yollarda. Bazen toplanıyoruz, konuşuyoruz, çay içiyoruz. Tabii köy iyidir. Havası, adamları çok iyi. Von bira, ma ameme Dewa Pîle, bira Îsmaîl ame ve kalika raye de ma bekler kerdime, sodir ma ameme verê çêrê dîno, îno, waye ve Îsmaîl bira ra ma rê ara, çay pot, ara nê ro, ma nano werd, na ra şîme zerrê dewe, sarê dewe ame, şî mezelo, qurbanî kerdibe, qurbanê ho pêro pîya kerd vila. Nika leyê ma de Îsmaîl bira esto. Îsmaîl bira, qesey bike, ne vana çi? Heqa dewe de, heqa ho de. Bira, namê mi Îsmaîl o, na Dewa Pîle ano, lazê Alîyê Mamo Gulano, çi Mamo Gullarî. Evet. İşte çonda serr gurbet dedim yani, İstanbul'dayım. Bîme emekli, ama ta xo rê jû çê viraştî, usar yenîme, işte hanıma ma ra beraber ta nîşenîme ro, işte bostanla uğraşmış bîme. İşte zaman ama nîhas şono. Cayê sima rindek o ama, cayê sima rind o. Cayê ma rind o ya. Rind o ya. Von, miletê na dewa sima leto zêde usar yenê, payîz şonê? Tabii, miletê ma, dewa ma, dediğin gibi, usar yenê, payîz şonê. Yani hêno aken. İşte tay manenê gegane, işte ama dîrê çêyî manenê yani, fazla nêmanenê ama mümkün olduğu kadar milet yeno ta xo rê çê virazeno. Ma ki bena, hani sa vanê teşvîk kenîme ya, bêrê virazê işte. Ta zof bîme, zimistanê ta bimanîme. Tabii, zê verên, zê pî û kalikanê ma çik ke dewe de mendê, cite kerda, tabii, tabii, vare eşta, mal kerdo weyîye. Zê zagonê verên gerek ma wayîr vejîme welatê ho rê. Ya yani miletê ma ra nika ney vajî ya, yani wayîrê kulturê xo bijîme. Pîyê bijîme yani. Doğru. Bu zamana kulturê ma tekrar yani canlanmış kîme. Çünkü mümkün olduğu ma asimile kenî. Na dewlet ma asimile keno. Wayirê xo bijîme. Wayirê kulturê xo, wayirê zonê xo bijîme. Zanê îtîqatê xo, tabii îtîqatê xo, wayirê domananê xo, çênekanê xo, wayirê xo vejîme. Yani mümkün olsa domananê xo, zonê xo bimusnîme. Qay nî Kirdaşî mümkün olsa zonê xo qesî kenî. Çünkü zonun havala mi zof, îna zonê xo qesî kenî. Ewk, kulturê xo ra ewk ben, wayirîn vejînî. Wayir vejînî ya. Onun için ma kulturê xo ra wayir vejînî. Hay bîm ta, zof bîm von. Von İsmail, ma ra xo ra va, min ra ma ra Heq ya, vanê ana mürşidî kamil o, rayê de her kes talib o vanê. Mesela ziyarê ma estê, hocayê ma estê, babayê ma estê, îtîqatê ma estê, pîlê ma estê. Yani ileri gelen verende miletê ma qadî nêşîyenê, çêverê hukmat nêşîyenê, jû ke dêne pêro, ê bînî kutêne werte, babayî, axayî kutêne werte, ardêne were yani tam. Ya. Ma tabi zaman de hên bî yani, ma ra çond serre pê hên bî. Ama nika çî hên tabi çin o ke bu, uca dediğin gibi yok ben yani. Tarîhê na dewe ne vana çi? Tena heqa tarîhê na dewe de qesey bike. Ya na tarîhê na dewe herhalde 300, 400 serr esto ama miletê ma yani, Dêrsim ra amo vanê, tay vanê işte, ewk ra amo işte, Horasan na Şah Tahmas dönemi de berdo uza, 45 hazar milet zorna berdo uza. İşte o Türkmen ve Özbek o sınır körüzü ke bir yer, bir yer, dızdın meker, Dêrsim dızdın meker, o zaman Safevi devleti. Peyde ke ta, çünkü Osmanlı ve devleti devam diyene pêro. Diyene pêro. Eke ta ke geçmişê ewk bîyose, Osmanlı bîyo. Osmanlı bîyose, uza miletê ma nîmendo, peyser zof amo Dêrsim, hayk amo Dêrsimî, ceya xo nîdîyo. Çünkü 150 serr şîyo ara. Tabi, tabi. Yani tarihçi hîno vanê. Çünkü cak nîdîyo vanê, nay ser amo, hetê Qoçgirî ser amo. Yani het nay ser amo, xo rê ta işte çê viraşto vanê. İşte tay vanê ser amo, koyt ke koy estê, orte dero, nîya verê ko de. Yani amey tika reme amey tayîne ra. Tabii yani işte, yani Horasan. Ma koyt ra estê nîya verê ko derê, pê deru derê. Yani Horasan amey çünkü o ceya xo artık dest ra vejîyo, artık nişkîyo uza bijêr artık, mecbur amo, nay ser amo yani. Hete ewk ser amo yani, çi vanê zonê ma, batı ser amo. Ya. Tabii Dêrsim de toprağı zaf çinê bî ya. Tabii ki ya. Göç, bîyê göçber yani tam. Tabii ki o zaman. Şîyê Varto, Xinis, Erzingan, Elazığ, na hetê Sivasî, Erzinganî, tabii Çayırlı'ya, pore qom ma yani tam. Yani zaten Nuri Dêrsim kitabê xo de yazmış keno vano yani, çünkü seçte tena yok aşirete bîya artık Dêrsim de mesela arazî xo çin o, arazî çin o, qewxî zof bîyene, milet zof çin. Qewxa bîya, milet jîna zof çin, mecburen işte tay wet ra vejîyan, ya şimdi wet de belkî xo ra cayê vîyeno, uza niştîno ro. Mesela zamana bîn, dewizanê ma na cêr niştîno ro, ha zor niştîno ro, ha mîr kuy niştîno ro, peyda amo pêser. Çünkü her kes amo ta, xo ra ca ewk kerdo yani mümkün. Ama 300, 400 ser herhalde esto, dewizanê ma amo ta. Doğru vana. Na Sivas de miletê ma zaf o, Kirmanc zaf o ya, sarı sarı. Yani zaf, toprağı o zaf a, to ra vac yani, toprağı zaf o. Ya ta Qoçgirî yani, hota şey, Hafik, hota Hafik, ta Qoçgirî yani sınır. Yani daha doğrusu şey, Şevazî görsün yani Qoçgirî tara. Kalkanê ma se vatêne Qoçgirî. Ê vatêne. He. Yani da pê Qoçgirî qirmî 1920 de amo werte. Topal Osman na dewî qir kerdê. Nê mal dawarê nê pore berdo İstanbul de, talan kerdo berdo İstanbul de borsa de roto. Zernê dino, çiyê dino, xaliyê dino, çiyê dino ke estê pore guretê. Qoçgirî talan kerdo. Ta îtka ra atan Refahîye, pore na dewê dino, pore qir kerdê, remê. Topal Osman zaf zulüm kerdo îtka. Şimdi, bağlı Ankara hükümeti Topal Osman. Tabii, tabii, zon, emin pêro zon. Nika Nuri Dêrsimî ki zaten kitabê xo de yazmış keno, Mehmet Bayraklı tarihçi o. İşte o zaman 21 de Qoçgirî harekette Topal Osman yok ya, Refahî ra yeno, şono, cer saldırmış Qoçgirî keno. 140 tane dewizo pêro vêsneno. 140 dewe vêsneno. Ama malê dînî talan keno. Tabii, tabii, mal talan keno. Hatta Nuri Dêrsim nûro vano, vano, milet vano, mesela yok keno, vêsneno, yangın vezeno, milet erzeno zerrê yokî. Yani adirî, adirî, he. Şimdi Nuri Dêrsim kitabı birinci, eyra ma Musa. Nara ewk nîbeno, sono mesela Alişan Bey, Haydar Bey, sono ewk dey talan keno. Ta pêro talan keno, beno Karadeniz. Evet, Giresun. Pêro talan keno beno yanî. Mal, mülk çi esto. Hatta Alişan Bey, Haydar Bey mezelan dîno bile sökmüş keno. Yanî qay. O kadar hırsızlık ewk nîbeno yanî. O kadar zulüm kenê yanî. Yanî. Mezelu bile sökmüş kenê, erzenê ya. Peki, bira, bira, to vana? Ma bira sima xêr amo, tekrar buyurun, unca bir yere, serna, başkanım, unca bir yere bekleyin. Heq razî bo, wes war be bira. Sima ki wes war be. Vano nika çîyê vazî, ma nika zara Qoçgirîye na, ortalixê na welat derime. Gereke ma ke nameme na welat, qalê Alîşer ve Zarîfe gereke bikeme. Alîşer ve Zarîfe 9ê asma amnanîya ortene de, 1937 de bêbextêna Dersim de Alîşer ve Zarîfe Hanim ame kiştene. Sara Alîşerî ci ra kerdo, berdo, peru ra roto, ayek vazmî, êk wertê Gulnur de bimenê. Alîşer pîlê ma wo, aqildarê ma wo, hunermandê ma wo aynî zaman de. Ma na dewa sima de en verende ustayê o kam bî, baqilê o kam bî, qese kam de qedînê, pîrê sima kam î? Pîrê ma, murşidê sima kam î? Pîrê ma Qanqalla amêne. Pîr ana dewa ma, ana, Alyanê ma, Alyo. Tayî kî, îdemî kî Tuncelî amêne. Tuncelî amêne ama doman ben şimdi o zamandan sonra 38'den sonra geliyorlardı. Demu Demenan yok, aşira Demenan ya ke. He, aşira Demu, dewa ma de tay aşira Demanan. Ya. Na hanıma mi Demir o. Pîle, pîyê naye o oranın ileri gelen adamlarıydı. Namo çik bî? Mahmut, Mahmut Yurdakul vatêne. Mahmud da Beg vatêne. Ha, Mahmud da Beg vatêne. Yê sima Çavdar de kî estê? He. Çavdar, çê Uşen Bey, çê Uşen Bey vanê. Dersim'de pîl aşîrete bî herhalde. Îta kî pîl aşîret bî. Na dewa ma de bî, dewa ma ra peyser şî Çavdar de çê qurmuş kerdo, dewe qurmuş kerda. Çê Uşen Bey vanê. Xalanê min ê. Çi xalanê, xanima min ê. Nafa yê ma kî Alî Axa van, Alî Axa na ki dermane o almış. Alî Axayî gureto, Alî Axayî gureto. He, nika ame ta qurmuş kerdo, şî Axalî van, Axalî, bijero kalikê ma o mila, yî ma Ginizu vanîme ci ra, bêbext bî vanê. Vato, Momid vato, di tane, di yani ileri gelenleri veyahut akıllı başında yaşlıları sen getir. İki burada bizim alim akıl başları yani veyahut da ileri gelenleri, yaşlıları getir. Koyt ki şundor naru ti qebul ki ma kî tamam vanım. Nafa kalikê ma bi dîr tenena sono, kota çalino kalikê ma ra, kalikê ma ağır beno yaralı. O Mahmud. Ta temel qurmuş kerd, benê dewa pîl de darino cor. Darino o. Nafa domano benê pîl, domano xo ra vano ki sima nahate sima ginizana, nahate sima ginizana, sima ortaya da baş çıkaramazsınız. Peyser şêrê Dêrsim, nîsonê. Nîsonê ki benê pîl, Alî Axa pîlê xo yo. Çor birayê. Birawo ju mirino benê dewe de darino, ta mezel çinê. Alî Axa ki pîlê xo yo, zey hêrino, iki değirmen alıyor. Ya. Çiftliği Divergiz beno. Îta o pêro çiftliği Divergiz beno. Mal mulê Ermenî yo, dest kerdo. Tabii, tabii. Van, peki, sünnetçî yo kam bî, kalayçî yo kam bî, zurnaçî yo kam bî na dewe de? Vallahi, tarîf ma nêriştîme îno. Zurneçîyê ma Gulca ra amêne, Duhete, iki değirmen üstünde bir köy var. Oradan geliyor. Davulcu zurneci oradan ardên amêne. Ya. İlerisini yerleşme var mı? Dewa ma de bî, vanê çi Gozel Ali Uç bîyo, nêzo kam bîyo, davulcu zurneci. Ama biz ona yetişmedik. Ben yetişmedim onlara. Anladım. Ya. Peki. Wes war be, Heq razî bo, sağ olasın. Van wes war be, Heq razî bo, sağ ol. Cem cumhurdan. Pêro wes war be. Ti Demeni zanî yo ke ya kî? Nê, ez nêzono ke. Ya. Çika? Ama Çavdere de Demeno estê. Ha, işte. Dirê dewe de estê Demeno. He. Wexto verena ya amey. Şerko çik ra yê? Şerko. Şir aşireti. Şer aşireti. Şer, şer aşireti. Şer aşireti. Von rozo ke vejîn tu venga Heq denê. Hik demanı. Onlar da demanı. Hik demanı. Von roz ke vejîn tu venga Heq denê tu. Elbet veng don. Çay veng bîdî. Venga Heq don, duayî ken domanına, domanın pêro tevera. İngiltere'de. Ya von peki. Di lazê ki jü çeneka aye İngiltere'de. Ma hurdmîn tarîm. Sima amnan îtka rê, zimistan îtka nîyê? Zimistan suyun mi? Suyun nîyo ke? He. Suyun mi bazen İstanbul'da man, bazen suyun mi İngiltere. İngiltere, ya. He. Suyun îtka. Vono îtka çê sima tek o, yoksa cana çê est? Jü îtka dewe de çand çê mendê? Estê di çê. A, jü çinî lazê ki yo, di çê ke o cêr estê. Jü ki zor esto. Kes çinî. Babanın çocuklarıdır. Hep pêro doman apan jübinî. Anî doman apan jübinî. Torn apan jübinî. Ziyar kam ziyar estê? Namê ziyara çik o? Ziyara ma o. Namê o çik o? Ziyara çik vanê? Ma ziyara vanê işte. Geyik Baba, ziyara. Geyik Baba. Geyik Baba, ha. Ne? Ha, Geyik Baba. Ne? Şimdi Buraya ziyara vanê ma. Ya. Murya jara van, karşı Geyik Babay'dır ha. Doğru vana. Sono uzay ser, sono Geyik Babay'ı ser. Roze Xizir sima se kerdêne, Roze Xizir de? Roze guretêne, loqme kerdêne vila. Roze Xizir guretêne. Bu sefer ma voştêne ra, kam ke ravişe o arde. Otomal de bî, Qara Çarşeme de bî. Şêne hênîna derre o. Voştên şêne ma o bîyem kala, nafak ma ard nîyêne ru. Xizir bîyero linga xo pano, ma ya bêçika xo pano, ma xo rê qirbana bikim. Yani. To rîyo pişt o zaman veyvikên kerde to? Kerde. 6 sene. 6 serrî. 6 serr mi veyvikên kerde. Lo pirinke piştêne. Piştêne no. Ana çut piştêne. Dur. Qesey nêkerdêne, nîyo? İşaret kerdêne. Ben veyk vatêne, vatêne. Çırt, mırt, yani. Evet. Ya, sarhoş antêne, ha, ênî ke, ha? Ênî, ênî ya. Ên kerdêne va. Veyvikên kerdêne. Dêne ma ro. Ya. Wexto verên rind o, nika rind o? Nika rind o. Nika genc rind ê, nika genc pêro çitur benê ewkî. Guno virên de cênî dêne cênî ro. Rusnêne koylo, rusnêne hêga. Zerrê çêyî de kar gure zaf bî. Zerrê çêyî de kar kerdêne. Ma derguş kerdêne, pişta xo şêne hêgayê çintêne. Ya camurd nêşintêne? He? Camurd nêşintêne? He, he. Camurd wan hêgayê nêşintêne? Camêrd nîçintêne, nîçintêne. Ma pêro vaşturîye ra çintêne. Ya ma cênî hêgayê çin, camurd tirpanî kerdêne. Tirpanî kî sire de çinî bîye, senike bîye. Çîyo de bîn musane, îtka van cênî hêgayê çin, cênî çintêne. Ya hetê ma de camurd çintêne. Ya ma cênî, ya ma cênî. Camêrd nîçin, deg mede. Camêrd şêne solo ser gureyêne. Solo ser gureyêne? He. Camêrd solo ser gureyêne, cênî cön çarnêne, cênî araba bar kerdêne, sapun têne ardêne kerdêne cöno. Doğru. Peki, wes war be, Heq razî bo. Sağ ol, wes war be. Nasılsın Çiçek abla? İyiyim, kurban olayım işte. Ti zana ma zana, Kirdaskî zana? Ya, Kirdaskî pek çat pat. Kürtçe biliyorum. He. Türkçe biliyorum. Çiçek abla, bizim Sarıgazi'de çocukları var. Onur, Encümen, burada selamlarımı söylüyorum. Geldik, burada gördük. Oğlunu gördük. Kısmet. Kısmet, evet. Kısmet, evet. Peki, sağ olasın Çiçek abla. Evet. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim, sağ olasın. Bira ma ameme zara, dewa pîle, ma dewa ante, milet de qesey kerd, nika mi nika verê gol, gol zaf rindek o. Ma îtka ante, milet de qesey kerd, şîme mezelu, loqme bî, qurbanê bîye. Jü bername bîn de bêrime têlewe, haştî de weşî de bimanê, nîyê ke diaspora de porine selam hurmeto rusneme. Zar ra selam rusneme. Jümîne wayîr vejîyê, qomê ma, jümîne Xizir bo.